Vannoiya YouTube le Facebook Thinglhang News, Vahsi Thingcham channel a kon, tuni nisim 31 Lhakao kum 2025 nikho in jong, Meitei te thusoh le vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao a kiledoh ngailhahna nei kit tau hite. Pao hin ledoh a le nisim sun, thusoh hin sima keima Vahsi. Manipur district nga a um police station 13 bou hilouva, amot district pumpi a ana kikoi Armed Force Special Power ECT 1958 chu lha gup ma dinga suhsao be hi kit ta. Earthquake in atohkhah Myanmar mipi ho dinga India akiding jing e tin Narendra Modi in ana phongdoh e. Kuki MLA 10 hon separate administration demand abol jing lai uvin, political party thah sem ding angaito uve tin tahsan umtah thulhut khat chun aseiyin ahi. Imphal a pansa nitin thusoh bu The Sangai Express in jan nikho chun Kuki Zo lamkai hon Kuki National Council, KNC semdoh ding tohgon nei uve tin ana tahlang uvin, chule hiche tohgon lolhinna din Kuki Inpi Manipur, KIM in Kuki CSO chom chom ho toh toukhomna nei uve akitin ahi. Hiche KNC kisem ding toh kisai in Churachandpur a Kuki MLA 10 jaona in toukhomna ana um dan in jong thulhut chun atahlangin, hinlah kithulhuhna imacha asem nailou dan uvin akiseiyin ahi. KNC sem ding tohgon hi India government toh peace dialogue um theina ding lungtup a kibol dan in akiseiyin ahi. Thulhut in asei bena a chun, Kuki Zo lamkai hon political party thah khat sem ding jong ngaito uve akitin ahi. Hiche party thah chu Kuki Zo National Party, KZNP kiti ding, chule hiche chun tupetna Manipur Assembly a MLA ni nei Kuki People's Alliance, KPA a akhel ding ti ahi. Hetthei khat chu KPA hin tupetna MLA ni Chinlunthang Singhat AC le Kimneo Haokip Hangsing Saikul AC anei ahi. Thulhut in asei be kitna chun KZNP hin ahung lhung ding 2027 State Assembly election teng le Kuki Zo Assembly Constituency 10 ho a abona tet ding ti ahi. Amolemsa Meghalaya a kon MP in akaidoh PA Sangma in athusei khat Manipur CM lui Biren in X le FB a ahin tahdohna aseina a chun, Sangma in North East lang hi state neocha cha a khen ding hi a support in hiche lunggel hi phalou tah, chule India a dinga chujat umtah khat sohdoh thei ahi tin atahdoh in ahi. Manipur hi chi le nam chom chom kigop khoma kisem state ahin, hitia chu homeland del tepoh kipeh le hoiya hithei ding ham tin asei kit in ahi. Tuchung Manipur boina jong hi politics thu jeh ahipon, khamna thei jeh, forest thu jeh, chule illegal immigrants ho jeh ahi tin ngohna abol kit in ahi. Pan nasatah a akilah jouvin Manipur a ILP akikoi thei tan, Conrad K Sangma in ahet ding khat chu, tuchung Manipur gamsung boina jeh hi, hiche tobang ahung kiboldoh phatna, state sunga umlou kha ding kicha hon gal ahin bol pat u ahi tin ana khet hen tin aseiyin ahi. Conrad hin Manipur gamsunga border langa FMR kilahdoh ahiloule border fencing kibol ho hi ahet ding baha tin dohna jong aga bol kit in ahi. Manipur a hi tribe chom chom 32 um ahin, illegal immigrant ho hin hatah sot da hen tin aseiyin ahi. Hichan chu hi tulha Thinglhang News ngai u, muntina Vahsi Thingcham channel news ngai jouse nabonchauvin mangpha.